ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅꯥ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯐꯖꯕꯤ, ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ, ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯎꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯖꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" "ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ." "ꯐꯔꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯇꯧꯀꯣ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯆꯥ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯍꯜꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ." "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯊꯦꯡꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯆꯠꯂꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ." ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯆꯠꯅꯕ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯃꯌꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯪꯉꯧ. ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯒ ꯁꯤꯂꯩꯃꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯥ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯗꯅ, ꯂꯥꯛꯎ, ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ, ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ." ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯁꯤꯂꯩꯃꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ, "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ? ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯅꯖꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯃꯌꯥ ꯁꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ, "ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯁꯤꯗꯅ." ꯁꯤꯂꯩꯃꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯗꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ?" "ꯁꯨꯝ ꯏꯆꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯦ." ꯃꯌꯥ ꯁꯤꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯅꯥꯛꯀ ꯈꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯨꯝꯒ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯦꯗ." ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯅꯪꯍꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯗ? ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔో ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯕꯁꯦ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯌꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ, "ꯃꯌꯥ, ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯌꯧꯔꯛꯄ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ." ꯁꯤꯂꯩꯃ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯅ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ." ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ, "ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯪꯉꯨ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯎ." ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯁꯤꯂꯩꯃꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯎꯗꯦ, ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯕꯒꯦ?" "ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ."
ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯁꯤꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯂꯩꯃꯅ ꯍꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯩ ꯇꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯣꯛꯏ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯒ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯈꯛ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯕꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯎꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯕꯁꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯤꯡꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯈꯟꯖꯔꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯂꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧꯔꯁꯨ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕꯗꯤ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅꯃꯛ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯊꯥ ꯃꯈꯥꯏꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯔꯥꯏ ꯌꯥꯒꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯅꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ 2 ꯁꯨꯏ ꯅꯨꯄꯤ 2 ꯅꯨꯄꯥ 2 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯛꯇ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯩꯕꯣꯛꯀꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯄꯨꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯂꯣꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯏ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯌꯥꯅ ꯐꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯂꯩꯃꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯌꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯌꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ
Wakal ama sum khalamba. Maya wakhalda tholakpa wahaidu hek haibaga amuk mathanta khali. Karino aina hariba wasibo pelabani daidi. Thadoidi mayagi waduda khangning nanglei. Kari wakal khaliba nangde. Maya kari haisige haina ngah wakhaldu khallaba matung phatai re. Horen imaga sayaga khak yumda lehawni khanbada wakhalse nungaifam khangdraba aduginida. Oh adugi oire kashu tawreida thongdo cheksinna chetna lologa layona sinaramsi. Misyam tabanina kainoma tawbada adum khangnida. Hoi. Asumna anidu wari sana sana do lakbana mayum yawrakle. Numidangi matamni. Maya amadi thadoidu mayagi kahaduda amuba pizol singse sinduna maithong adu kanasu udanaba haiduna chetna pi amubana kupsingkri. Hausi uri bahaibabu misna anidu khaktamak ngairi. Asumna loisinba loiraklabada ngasai makhoigi wasana pibirakiba khulai adusu mafam sana yepsingkri. Makhoi anina loisinba loiragu matam aduda mama sizadu masani ki manakta sanglaktuna masani bu manam nambireba matung nungsin yengduna hairei. Imagi bema nakhoi thabak ado pangthokpa matamda namitna singna cheksinna pangthokpa ngamba oyuko phana haire haiduna so nakhoi animak nupini. Adugi sumathakta ama matheng oibanina khudong thiba nangdana bu honamko. Hoima imagi minungsi sine yomlingi nachani da kaisu khudong thiba taba ngamloi. Phare phare adudi chanaba tawro. Asumna maya amadi thadoisu mahimdagi thorakli. Makhoi ani lakpa matamda makhutta mainam amamsu pairei. Karigumba sa kaya mama leiramlabasu kharadi ngakthokani khanna thabalgi mangalsu aduki matik ngana thokpana akiba haibadudi makhoi anigi masada leitri. Makhoi anini sakadoribasi mayagi khul adudagi khul ama lanthokton leiriba leisem khul hariba khul adudani. Khulsing adu kahena saukiba magnatabana makhoi anini satpada kuina sangba haibadudi oitri. Ngayaki matung khulado yaurabada mayana thadodi yenglaga hairei. Sidagi khara chalaga lamhang amada uzaw mahubani madugi lambido phawragani yungawa singduna satkadoribase maduda ibani lumduna leurase. Phare adudi chalasilao. Asi haiduna anidu lamhang adu leiribadumna lakli. Lamhang adu yaurabada Maya uzaw adugi manakta leptuna mapi rachena uzaw aduda muni yengduna leirami. Thadoi Mayana uzaw adugi mamangduda asum leptuna tumi leipaduda hanglei. Maya kaidawragi nangwa? Maya kapningba khangbagi khonjelda makul nikna khumlei. Uzaw si uraga aigi thamoi ase chaina sum helaklei. Aduga laman khumningbagi mairiso asum chak hengalei. Thadoina mayada singnana khangningu matau utun hanglei. Adudi mafam asira nangna toina waridu da haibda. Mane mafam asimaktada wahaidu mapung phaba ngamkhijrei mataudu thadoisu mayabu themjinbiduna hairei. Maya toluse nangna dumna tawribadi kamdongna thabakse pangthokpa ngamgani. Ay makatana sanglaroike kona yumdalab matungda warido sengna liyuko. Mayadu konjel tablapna. Haiba wai sidagi makataratri. Asumna makhoi anidu uzaw adugi marumda sangsinduna lumduna leikri. Makhoi anina lumduna leiringai duda yungawba mana lauduna wa ngangbagi konjel tare. Nate aina haidi adu yam adhamara suribudubu karigino haibanida. Asuk kuina pulaklaga aina yuta usi haibada magi nupina sakranu hai kagaiduna irai laina hairaklibanide. Nakana satminariba yuthakdaba mamanaba dunamu. Oh adugira nangna ai phawramdabida saraga sakribadude hausikti nathana ngawrabanina penjarabo. Yungawbadu saurap tawba khonphamda hairei. Yare ai loi khangi nangsu khangi nasai aina sasi haibada nganmali thengna sasi adu adana tawraga leiba natro adudaidi ithan chatlibanine
इथन चलिबनी फना हारसु ओइरे खंगबदा युंगावबदुना nganglibduda makha tana mari yeluje mamanabadusu tintakna hoisi hoisi haiba pakhumsi khaktama khumlei tanjaduda maya madi thadoidu uzawdugi marumdugi tholaktuna anidugi maning oirapna leplaga nupa anidugi makutta tungnumdugi phajinkhri tawraklibaduda ingangakna nupa anidusu mamai leithoktu yenglei yungawbududi lepangamda lambidu tu singkhri nupa madudi karino khangda ngak naksana na yengi ngayak asum yenglamlaba matung wakhal khanglak lakpagum nupi ani du yenglaga nakoi kana kana aduga ikoi bhari basina kari maram gi nupi ani du kari sukumde nupa ani du mufam maduda adumak losilamlaga haibu wakhal sida chap yungna lepkhri nupi ani du gi mataudu kharama khaidi wakhal tabagum tawi madudi makhoi khudung thiba thokadawre haibasi madu khangbana nupadusu nanthoknabu upai thirei mayadu yungawa nupadugi mangaksa mapaduda mahak yeblakkiba thangaduna thamlei somda nupa madudi yusu ngawdabana nakan oyat phatphat leiduna tunglomda mahaki kut phariba nupidugi makhong mapa oirapna lamduna tunglomda pakhongna kaurei nupidusu kaurakliबadu sahum khara phangbana makhongdu phat handok hauri aduna nupaduna kaurakpadu palhautri asomdana yungawbu nupadu mangaksamna thangna lenduna hatkri yungawbadu araibu oina amuktang nabagi laurambaduda nakana lariba nupa amadusu pakhatna yenglai adubu mafamado khara mambana makhada siduna tariba nupadu ubu phangkhitri adubu mahaki makhong oirapna asiba hksang adun tarakpa dudadi khangbana mathwai tabu hinghoradi khanduna chen bhaurei nupi ani dusu mataudu khangbana makhoini sangduna nupa dubusu maphamadu makta dahatkri asumna asiba hksang ani dubu makhoina purakhiba thauri duna kisingkraba matung uzawdu yanduna thanamle thabak singadu loireba matung makhoi ani du mayumda mu halakle mathangi numitni ngarang makhoi anina mihalamliba khuladu irang langna uzawduda mayam koisinduna asiba hksang aduda yengnari mayam marak adudagi masafaba naha amani tawraga asiba hksang ani dubu thangthari makhoi anigi paududa makhoi makhoigi nupi singadusu kaptuna uzaw hauriba domna selaktuna magi mapuriba singadugi asiba hksang adubu konduna kapsari masindasu pendana sonbasu lepti ayakna ngarang sapikran uhaydana haiba matam matuda yabiramlabadi kasi ayakna unindaba uyanindaba thugdoksing ase uramloye taramloye si hawgalo makhoi mapa hawgalo nupi aniduna kaplibadu lanmisingi maraktagi senapati taibanganbanasu tumina yengduna lei ngaihaki matung asiba hksang anidu mayam sangduna leiron changkhri lanmi singadusu konungda muhallakle taibangan badu konung he yaubaga mahangna urakhiba misirugi matangda ningthauda mayek sengna tamlami ningthau salairat wadu tarab matung ngak wakhal muna khali asumna ngak wakhal khanmaya ba khallaba matungda mahake sanma manai senapati taibangan badu onsinduna asumna haire taibang wafam masi tarai budi oiroi ayhak sukangi dubu thabak ase nangonda sinarabani masida ayhak na hatho hektama thabak ado pangtho u haina so hairoi maramdi mihat padu thibada matam khrari sanglagani maduda nahakna lawningu matam lawbu yagani adubu nahakna kawoidabadi thabak ado kaidongnungda pikup ama phawba laithokkanuko mihatpado aikhoigidi asobu yeknaba amani aduna makhoibu phangnaba thiba haibasina nahaki asobu thodang amani taibanganba ningthau sarailgi waduda makoktu haifet nolukna khurumlaga phagani iningthau nanai iningthau na haibiribdu pangthokpa ngamboizage asomdana maya amadi thadoidu mahoiki ka aduda watanari mayana ngarangi maninduna handak nongni sidi sakigumse aduna thabak ase hathu tu torubusu yaroi
asumna leringi maraksida makhoi khuladuda potpham phambi potyomi saraga chatlasiro madu oirabadi aikhoina khara thenglap kaithel du leitharaga tanja phangbra haibudusu yengba yaidana doni sidi adumak chatkiniba maningduna makhoi khuldo thadoi mayada ngaklapna muna yengdun haire aikhoidi kaithel duda kari yulu doriba maya ngak wakal muna khala matung tap naire aigi dawlu kuina sapa phani singase imada hainaraga aikhoini oina purga yolurasiraba thadoi su maya nahari ba wadu de yaduna anido mama da wafam do hawdoklamni mama sijasu masani gi wadu da muna khala matung haire hoine adubudi yaba aduda minaw oire mikhul aduda pot yolu gadori budubu pot phambu leiram jabdi kamdauba mama gi waduda maya do fat khumlei ima atugidi aikhoina thokpa maikta tawrage sijasu masani na phajana hare badudadi mahakna tapna khumlei phare phare isani na bu phani hairabadi imagidi kari sokai beleiteda adubu nakhoi ani seksinadi tawko maya amadi thadoi so rauna hoima asumna makhoi ani du khulladuda phanek singpuduna lagle makhoi ani di khulladuda mina oibaduda mayam du ingangakna makhoi ani di yenglei makhoi ani su mayam ni yenglibadu kari su udaba saraga phiyon phamapa amada sangaktuna mafam maduda phiyon bi amada sumna hairami ine aikhoi ani sa khulsigi aroiba lemlei khulda adudagi ni ini hoigi khulasida lapna pisingse yoluge haidu lakjaribani ado mafam soida sum aikhoi su phamjaba yagadra wahaidu da nupidu maya amadi thadoida muni yengdu naire nakhoi ani di nakhoi khuladuda yoluge haidudana karigi mafam asi tana laklibano ine aikhoi khuladudadi piyon phamse marang kaina leibana aikhoi ni yonjaba singse amada site aduna ini hoigi khulasida piyon pham anikak phame haiba tabaduda aikhoi su mafam asidi oina phamjage haidi lakjabani nupidu ani du yenglaga haire bema phamagidi kari so kai beleitida aduda mina oibaduda kanano karino su khangdadana hekta hoi haibado ngamdabagi tawbani ngarang da sukul asida miyoi ani ni hatlamni aduna nupi oirabasu minau singse kirene mayaga thadoigadi nupi du nahari bu waduda kari su khangdaba saraga hanglei kaino haisibuine ngarang miyoi ani hatlami haisibo kanana kari maramgi hatlamlibano adudi kanana su khangba ngamdrinya hauji pawgi oinadi khulasida asumna mihat manabase anirakti suri thengnariba ngasidagi sahi khargi mamangdasu leirang gawi nupi amaga malangba kauba phakraba matai manau amasu kanana kari marumgi hatlamlibano khangdana asumna thawriyanduna hatlam matung uzaududa yankattunana thamlamlibani makhoi matai manau anigisu masanapi anikak leijabani adusu mama mapan hek laikhidra matung adumak thiba khangdana laikre phana thirabasu phangba kauba laikhidrabani khangdrada khullasidane leiba phawba kiri haibaduni maram leitana misingse panghat ta toknarakpasida nupi dugi waduda maya amadi thadoidu karisu khangjadaba saduna nungaitaba sakpham amada haire aikhoidi khulasigi maramda karisu khangma natabana mafam asida pisingse yolugi khandu lakpani adubu inegi wasi tarubadagi mafam asida potpham phambase sum akiba phawre piyon binupi dusu anidugi matawduda amuk nungaikire khanna phathabiba oina haire hera kaisubudi tawroida inina sumwari singdo taraga nakhoida seksinaba haibanida pisingdo hek yonba loibaga numit tadringai thuna nakhoi khuda chakhoko ine su leiribsidi karisu kirunuda ani so haifet phat yengnaduna nupi du onsilaktuna haire hoini asumna nupi dugi nakan oirapna babani su pising adu yonabagi phangkhri asum yonbana pising adu su loisilakadawre mabani na asumna leiringai mamai mamit khumjin manupa amana makhoi anibu munna yengduna leirami ngahaki matung
नुमित तासिलक्पना मखोय अनिसु युमदा हन्नबा हाइदुना लोइसिल्लि खुल अदुदा लैरिबा मिसिंदुदि ngaragi thodok aduna nganta loisinduna magi mayum tamna satnakre lehauri bahai babu maya amadi thadoi khakta mangai haure ani dusu kana koibadu da leiri haiduna ko yengi ngeha asum yenglam laba matung kaithela dudigi thoraktuna yum amada laklammi khulladu ngaragi thodok aduna lambi du mi kana su satnadi aduna adumak iphongphongna makoi ani du laklammi makoi ani na salibadu tumina kana khanganda haisingna tunglomdagi kanagum miyoy amanasu asum tung inaraklammi makoi ani na lakliba yum adu yawrabada ani du haife yengnaduna ingit tawrammi asumna ingit tawnaraba matung nupi ani dugi maraktagi nupi amadi yum adugi maninglomda satkri lehoriba nupi aduna yum adugi sangoiduda sangsingduna tumina phamthaduna pot amagi marumda lumduna leikri pungkhai amagi matungda maningthlomda sakhiba nupi dusu tholaktuna lakminaba madu ko yengi mahangna ko yengbadu uraduna lumlaga leramba nupi dusu tholaktuna mahaki mamangda leppi aduga nakongna wahi khar sirol tawnai madugi matung anidu yum maduda munanga yengla matung amuk tholai asumna ani du hausikti mayumda muk chalasi haiduna mayum tamna sakri ngasaidagi makoi ani bulumdun yenglamba miyoi adusu makoi anina mayum tamna sakhibaduda sakri biani dubu munanga yengdun lehori mathangi numitni anidu ngarangi matawgum phaniksing du puduna khuladu da laklammi khuladu yawrabada ngarangi phiyonbi adugi manakaduda makoi anisu ngarang tawkibadumak sapmanana thaduna phamlaga phising adu yollammi makoi gina kana phambi phiyonbi du maya mari thadodi yengduna ikoi koi taba mawongda wari sa bhaure bema haidi ngarang nakogi ming hangsu kawridana nakhoibu kari ming kawbage maya nupidu nofei tawni yenglaga haire ine aigina maya kawi aduga magina thadoi o nakhoi ani se luna sitinaram gadong mali luna tinaba namanabi natro nupidu gi waduda thadoi no ina fatkhumlei natine aikhoi ani se phaibokni thadoi gi waduda mayadu karisu angagu sapham amadi karigumba mawong mataw amata ulakti masina takpadi makhoi ani hanana tanadu lakle haibasini nupidusu thadoi gi waduda nofei tawraga oh nakhoi ani se phaibok oire nasaksu loina muk phajai phaibok ni haibada onthok nasu sanakre nakhoi pokpa ima babungdudi onthok na raujaramani masak mataw su phajabi hotnaba su kanbi masa phaibok ani phangjabasi nupidu gi waduda maya madi thadoi du nokpada noi adubu madugi pakhomdi pirudri madugi mahut mayana amuk nupidu do onsindu na hanglei inegi mingdi kari kawbage inegi mingdi sangbana bi kawi oh inegi isaga leibro leye inegi su nakhoi gumbi isanupi amakhak leye madi nakhoi dongnaga asumna mama mapagi mateng pangbi bazat na teta nongan madagi numit taw phawba maki semdun leiribani do madu het harubadane sawrine haiduna saw tha oyadan leikidawri khangdre tawribase mathanda poyi haiduna ki halubadagi asumna tawribasi nupidu gi waduda khungi tawri ngai nakandagi nupi amana sigi phane asang masugi sia aunti yengjage ba maya nupidu na hari phane kadu pidu na yenghali nupidu su phane tu yengna harang na haire masigi phane asibu seye kaya bu oige tawribado seye tarukak bibiramo nupidusu haraklibu mamal aduda karisu mantik nadana harahoro adumak seye taruk piramlaga sakri nupi aduna hek jakhibaga nakandagi piyonbi sangbana bin haire nakhoi anigi phanekse hongno hono yongthoklibasibu karigino haujikidudi seye mariyemasu hinkan hairamlabasu adumak harahoro lawdunane sakhigedobaduda amu seyek taruk khakta ma haibadudadi maman hek haibaga puraga sakhibana halidana nakhoi anidi lamasu laksaraga karisu kanabi phanglamnaroini tawrise maya amadi thadoidu nupiduda nokmi yenglaga haire ine aikhoi khuladudadi seyek taruk piramo haira phawba mamal tangmale haiduna laibidana sakribani sidadi aikhoi naijariba mamal kharaduda adumak makhoina harau pibiramduna lebi ki basina aikhoida
ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗꯩꯅꯦ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤꯊꯣꯏ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯗ ꯄꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯌꯨꯝꯅ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨꯁꯤꯡꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯖꯃꯟ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯁꯦ ꯂꯦꯞꯅꯃꯛ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯅ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯎꯊꯣꯛꯇ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥꯕꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯁꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯗꯣꯝꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯇꯧꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯅꯥꯔꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯩ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯪꯊꯦꯡꯗꯤ ꯊꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯥꯛꯊꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯌꯥ ꯀꯧꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯞꯄꯤꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯍꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯒꯁꯦ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯤꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯦ
Karisu khalunaduna. Nang khuragi yumda hek laithokpa haiduni isa sidi. Asumna sum wari sanaduna nupiduna chatliba maikai aduda asum lakpana khuladugi uzau hoba lamang adu tamna lakli. Mafam adomna lakpaduda nupadu ngaknangle. Ibema. Nahakna hariba mafambado yawgadaba kayam watlibagene. Khura yawrani aswaidani aina lotlambado aduda tahu soidna oigani. Nupadu mafam adu lakpado masadu yeheinadri adubu mateng pange haina haidoklurebanina karisu ehenba wa ngangkidri. Ngihaki matung mafam adu yawrabada nupadu mayada onsilaktuna hairei. Kadai jagada oirabanone nahakna tahu malina haribuduba. Maya nupadu yenglaga uzaudugi marum aduaiduda makutu thilli. Nupadu mafam adu yenglaga ha aswaidani haiba. Asumna ngakna yenglingai tunglumdagi nupiduna mahaki mangaksamda thangthamlaklammi. Mataududa nupadu amuka hena angakpa maga loina da hairei. Ibema karigino nahakna tawribisibo karino sibo. Maya nupaduna haribadu tasinadana hairei. Tumina layo ngasina nahaki aroiba matam haibado oigadawribani. Aise nakoina minungsi leitana tamthina hatbikraba malangba amadi leiragi masanupi Mayani. Nupadu mayagi wahaiduda pakatna pathwai kanjanaba marai tatli tatli hairei. Ibema aidi matamduda madugi thabak ado phanakana yazakidabani adubu makoina mi yamjabadi thabak ado mai pakpa ngamloi aduna yaw selsu mayam pigani kananasu khangloidabadubu haibaduda yawrubani. Maya nupadugi wahaiduda maduda henkri sauningba. Asawadu hemankhibana masinda asumna asawa khunjel amada hairei. Yawrurabani na hujikti nahaksu sijaba tabani. Kananasu nahakpu kanba ngamlaroi. Asi hek haibaga tunglumdagi khunjel amana gaiko nahakna karigumba nupadubu hek asok apadbirabani nahaki namanabi sibuso ayhak nahatkani. Khunjel aduda maya amadi nupadusu khunjel tarakliba domda leithoktuna yenglei. Matamduda sakhangdaba nupa amana thadoigi mangaksamda thangthamduna leiramle. Madubada maya ingangakna nupaduda yengduna asawba khunjelda hairei. Nahakana aduga aikoigi mayokta nahakna leplibase nahaki karina thau leibagino. Nupadu mayada muna yenglaga mase ayakidi maruoibai thauni. Nahak amadi nahaki namaname sibu phaduna puraknaba ining thauna ayakbu asoba thongdang amaga loinana nakhoibu kupna senanaba yathang piraklabani. Aduna husik nakhoi pumnaba konungna sattaba yaroi. Sakhangdaba nupadugi wahaiduda mayadu usitana noklaga kari nahakna dumna oidaba khra nganglaga ayhakna hekta irai laina satkadaba oina khalibra. Nupadusu dab amaga loinana adu oiragana namanabisi hatpadabani. Nasaidagi makhoigi wari tariba nupadudi masadu ipa pakhana adumak leptuna yenglaga lei. Wakhaldasu mawon khalliba. Mahakna tawjakhiba maral adu kupsinduna lotu leibasu mahak pamlaktre. Aduna amuk maduna amuk hena mangonda khudongthiba thokani khangbana konungda sattuna masagi maral adu yazana dandi phanglagi khankre. Aduna mahakina kanda sauna leplibi nupidudi yenglaga hairei. Ibema pamlibadusu phangnaba aduga ibema galakminaba nupisisu karisu tawdanaba konungda dumak satpana phagadra haina khalido. Ayhak aigi iral adubusu kupsinduna lotuna thamlaroi sengi haidunasu khantre. Mayasu masinatrabadi mahaki ningma thungkhidabasu yai khanbana makhoina haribudu yaraga konung tamna lakli. Ngihaki matung konung yawrabada makhoi mari adu ningthogi manak tamna sanglakli. Ningthogi mana hek yawbaga taibangan badu makokna lukna khurumlaga hairei. Iningthau miyatpado maksid lepliba nupi ani sini. Ningthau salairendu taibangan bagi waduda ngaklapna yenglaga ha nupi masani sin haiba. Mani iningthau. Ningthaudu angakpa miyengna maya amadi thadoidi yenglaklaga wahang hangbawrei. Nupi masa nakoyanidi kariming kaubagi. Maya amadi thadoisu ningthauda makokna lukna khurumlaga hairei.
ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩ ꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯌꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯂꯛ ꯈꯝꯕꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯒ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯐꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯪꯗꯅ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯂꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯩꯒ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯦꯛ ꯅꯊꯧꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯀꯠꯄꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯈꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯀꯠꯄ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯖꯒ ꯊꯦꯡꯅꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯠꯄꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯕꯣꯛꯀ ꯏꯄꯨꯒꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯁꯛ ꯌꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯡꯇ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯕꯁꯨ ꯊꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯌꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯅꯤꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯇꯧꯗ ꯏꯅꯦꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯈꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯦꯔꯕꯛ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯌꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯃꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ. ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯦꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ. ꯏꯅꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨ ꯍꯪꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ, ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ, ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ. ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯦꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ, ꯃꯌꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ. ꯃꯌꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ. ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯁꯨ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯔꯣꯏ. ꯐꯩ, ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯞꯇꯥ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯖꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯅꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯅꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯊꯣꯝꯂꯛꯏ. ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯍꯟꯈꯤꯕꯤ ꯃꯅꯦꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯐꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯖꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯁꯤꯔꯤ. ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯌꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯤꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯆꯟꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯆꯠꯆꯔꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯈꯔꯒ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯌꯥꯗꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯁꯤꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ? ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ. ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ? ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯆꯠꯂꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯍꯣꯏꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ. ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ. ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ
ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎꯕ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ? ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ? ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯗ ꯄꯤꯔꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯃꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯅ ꯆꯤꯊꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯪꯗꯦꯗ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯌꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯋꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣꯕ꯫ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯅꯕ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯈꯣꯀꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ, ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯕꯇꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ? ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯣ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯣꯛꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯃꯉꯛꯇ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯍꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯪ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯦ꯫
Sileimasu mahakna mamo oisage haina khalamlibani adubu laibakta tamlamdabadani haina khandokri. Numit kharanigi matung luhongba numitni. Singkhombagi imungdu mayagi luhongba yawba laklami. Thadoidi hanana mayagi yumda leirabanina lakba chatpa haiba amamuk tawnadre. Thadoisu luhongba numit oibanina ma khara adum phajana keri. Madu ubada ningthemdu hanaga manadaba mawongda Thadoida yengningba phawba magum tawrami. Thadoisu ningthemna huran yengba lepa natte. Asum yengnabada misanaba kayabasu thoklabani makhoi anisi nasigi numit asida. Asumna mayagi luhongbadusu phajana mapung phana pangthokri. Matam kharagi matung Thadoyamani ningthemsu itha thajadana chele haiduna paw lakli. Pawdu tabada mayadi Thadoigi khanbada haraubana muktoiba loikri. Matam ikui kuidana Thadoyamani ningthemsu luhongkri. Thadoidi mana ningjarambadu thunglabada harauna ningthemga nuksi sanana leiminakri. Ningthemsu Thadoida mahakpu hanadagi nuksi haibasi Thadoina haibadagi khangli. Maduna muk hena anidugi nuksibadu helankri. Somna sumayado taibangal mana luna tawbiduna nuksina leiminarami. Mama amadi manaw nupi anigi awatpasu makhoi ani yengbiduna nungaina imung anidu nuksina leiminakirami.